Hiroshimap pioneerussaanera. Hiroshima, augustusip ulluisa arfernanni, ukioq 1945. Ullaakkut arfineq-pingasut qaangerlugit tanneq pingasunngoriartorpoq. Taamani ullaap alianaassusia puiorneq ajorpara. Suialaarninnguaqaraniluunniit kiak nuanneq. Qilassuaq allaaqqeqisoq seqineq kissatseriivippoq. Orpiillu pilutaat seqinermi qillaaluttuinnaapput. Taamaariaramillu naatsiivimmi alanngersimanernut tulluaqalutik. Inimi natermut pillunga nalaasaarpunga. Kiatikkut uinequtaannaallunga qarleqarlungalu. Eqqissivillunga tassaniippunga. Matullu ammaannarmata silatinniittut isiginnaarpakka. Qasusimavunga ukiseqqajaallungalu. Aatsaammi angerlarama unnuaammat sinissimananga. Timmisartut saassussinissaat ilimagalugu napparsimmavimmi pigaarama. Tassanngaannaq qaammaallarujussuaqaaq. Killeralannguatigullu aamma taamaaseqqilluni. Eqqaamaniakkanuku ilaanneeriarlutik suunngitsuusartut. Kisianni erseqqivissumik eqqaamavara. Qulleq marrarmit sanaaq naatsiivimmiittoq qaammaallarujorujussuartoq isumaliuinnarpungalu. Qaammaallatsitsissutaatillugu sakkortooq. Imaluunniit aamma sporvognip ingerlalluni qaammaallanneranut assingutillugu taamaasisorigaluarpara. Aggustusip ulluisa arfernanni ukioq 1945 Hiroshimami pisimasunut oqaluttuarami napparsimaviit ilaanni nakorsaanerusoq taamani ullaaq misigisaminik oqaluttuarpoq. Nangipporlu. Aatsaannguummat naatsiivimmi alanngersimanerit isigisakka takussaajunnaarput. Silammut isigisara aatsaannguummat erseqqillunilu seqinnarissuugaluaq maannakkut taarlunilu iseriattuinnarsuuvoq. Kujoralassuaq ingasaqaaq. Ersiimitsiartorlu takoriataarpara illutta sukaasa ilaat qisuusoq kuertorujussuanngortoq taamaaleriarmallu qalia nakkariartulersoq. Qanoq iliorniarnerlunga paasilluinnaqqissaanngikkaluarlugu aniartorlunga aallaraluarpunga. Erniinnarli akimmippunga qarmasissiakujussuit qisukujussuillu nakkaasut aqqutissara assermassuk. Mianersoqqissaarlunga taarmusatsiinnaq ingerlagama kiisami torsuusama pivunga tassanngaanniillu naatsiivimmi anillaallunga. Oqimaatsorujussuarmik nanerneqarsimasup misigisaatut ittumik qasusorujussuuvunga. Nukillaangagaaramalu nakortissiillunga imunga uninngasariaqarlunga. Taava Tupigusuutigingaakkannik malugilerpara. Sunaaffaana tamatannguaqarnanga. Ila eqqumiissusia. Naak uinequtiga, naalloqarlikka. Qanoruna pisoqarami. Talerpiatungera ammut atalluni kilersiternersuarnik suunngilaq. Aanaartorujussuuvungalu. Qisuminikuullassuaq siffissanni kappusimavoq. Tassuuna tataannartumik ikilersimallunga suunersorlu kissartoq kiinnakkut kuuttoq qaninnut pisarpoq. Satseriarakku paasivara ulussama illua iluunngarmat quppiussimasoq. Qungatsinni kappusimasoq paasilerpara igalaaminikuullassuusoq. Eqqarsarianngivillunga peerpara. Nakkupparalu qanoq misigisaqarninnilluunniit nalullunga isigaaralu assaga aaginnaasoq. Naak nuliara, sumiippaana? Tassani annilaarnissama aatsaat iluamik tikippaanga. Nilliallungalu suaartalerpara: Yakusan, Yakusan, sumiippit? Malugaara aaga qungatsikkut kuuginnalersoq taqarsuara eqqorsimaneramiuk. Tassa aavilernerpunga. Annilaarnersuarmik sianigisaarullunga suaartalerpunga: Qaartartorsuaq 500 tonsilik, Yakusan, sumiippit? Qaartartorsuaq 500 tonsilik nakkartippaat. Qaartartorsuaq Hiroshimami nakkartinneqarpoq aggustusip ulluisa arfernanni ukioq 1945. Ullaakkut nalunaaqutaq arfineq-pingasut qaangerlugit tanneq pingasunngoraa. 500 tonsiliunngilaq. Tassannga sakkortunerungaarpoq sunniineralu amiilaarnaqaaq. Qaartartorsuup nakkarfianiittut tassanngaanniillu kilometerit ataaseq ungasissusilimmik najugallit inupparujussuit toqutaapput. Taakkuli pinngillat, anniaateqannguaratik toqupput erniinnavik arsakuinnanngorlutik. Ajornerungaartumilli pineqarput taakkua avataannarujussuit najugallit. Kingusinnarujussuaq toqoralersut tuusintilikkuutaartorsuullutik anniaatillu oqaluttuarinerluunniit ajornartut naalliutigereeramikkik aatsaat. Sunaana pissutaasoq taama amiilaarnartigisumik pisoqarneranut? Tamanna paasiumallugu ukiut Japanip sorsuleqqaarfiisa pisimasui qimerlooqqaartariaqarpagut. 1941-42 ukiuuvoq. Taamanikkullu tuluit ilungersornissartik tamaat tyskinut akiuupput, Amerikamiullu USA-mi najugallit sorsunnissamut piareersimanngilluinnarnerat iluatsivillugu Japanimiut periaatigalutik sorsulerput erniinnarlu tuluit Amerikamiullu saassutaralugit. Tamanna sioqqullugu nunanik annertuunik tiguagaqareersorujussuusimapput nunarsuup Kinap affaa tigumisarilereersimallugu. Taamanikkut saassusseriaqattaaginnarlutik erniinnaq tiguarpaat India kangilleq, qeqertat Filippinerne, India Hollandimiut nunasiaat, Indonesia qeqertarparujussuillu Manerassuarmiittut. Taakku pereeramikkik India killeq Australialu pinnasulerpaat. Soorlu tyskit sorsuttut Europa tamaat naalagaaffigilerniarlugu, taamatut Japanimiut sorsupput nunarsuaq Asia tamaat naalagaaffigilerumagamikku. Aallaqqaataani Japanimiut ajugaallutik siumukalertortarnerannut pissutaapput timmisartut sorsuutillu atorlugit saassusseriallaqqissusiat. Aamma sakkutuunik amerlanngikkaluarlutik sungiusarluaqqissaakkanik sivisuumik isumalluuteqarnerat. Sakkutuui nunasiortut amerlagassaanngillat divisionit 11-iliinnaagamik. Tassa katillutik sakkutuut nunasiortut 200.000-iinnaallutik. Taamaattumik timmisartortartutik sakkutuutillu imarsiortut saassussarnerminni atornerujussuugaat pilersaarusioraangamillu taakkua tamatigut tutsuiginerusarlugit. Kisianni Japanimiut sorsunnerminni siulersortigisaat pilersaarusiornermik sungiussisimanngitsuupput. Sanngeeqqutaallu taanna akeraasa erniinnarluinnaq malugaat. Tamatumuuna Japanimiut sanngiissuteqaraluarlutik qunusuitsunik sakkutooqarnermikkut pissaaneqassusertik takutittuarpaat. Tupinnerneqartarpaallu timmisartortartuisa qunusuissusiat. Timmisartortartoq eqqoruminaatsumik periagassaqaruni timmisartoq qaartartunik uissoq aqullugu ingerlatissavaa, periagaq eqqorlugu sussaajunnaarluni qaarnera tikillugu. Taamaalillutik Japanimiut timmisartortartorparujussuit imminnut pilliutigalutik akeqqaminnik ajorsartitsiuarput amiilaartitsiuarlutillu. Japanimiut sakkutuui naakkittaatsorujussuusimasut nalunanngilaq aamma tamanna silamiut oqaluttuarisaanerannik allaatiginnittut isertuaratik oqaatigaat. Kiisalu akeqqamik sakkutuui tigusatik assorujussuaq naakkittaatsuliorfigisarsimavaat, uffa massa Genèvemi isumaqatigiissut naalakkersuisumik atsioqataaffigisimasaat taamaalioqqusinngivikkaluartoq. Japanimiut akeqqamik sakkutuuinut tigusaminnut naakkittaatsuliortarnerannut uppernarsaataapput Manerassuarmi sorsunnerup nalaani Japanimiut udenrigsministeriata oqaasii allaganngorlugit toqqortat imaattut: Naa, tamanna uanga sunassarivinngikkaluarlugu sakkutooqatigiit siulersortaat sapinngisannik inuussuteqarfigiuarsimavakka tigusanut pissuserissaarnissaannik. Sakkutuut naalagaat siulersugallit tamarmik uattulli isumaqarlutik tamanna inassutigaattaaq. Kisianni sakkutuut naalagarpassuaqarpoq siulersuisunut alleqqutaasunik nazistiussusermik sungiussimasorujussuarnik. Aammalu allanik taamaattorpassuaqarpoq sorsorfimmi akiuuttut akornanni. Tamakkorpassuit qullersanik naalakkiinerannik soqutigisaqartanngillat, aamma naalanngivitartut nalunngilakka. Aamma Asiap ilaani nunat tiguakkamik inui naakkittaatsuliorfigisaqaat. Taamaanneralu soorunami ajugaaffigisaasut akornanni uumitsersimaalernermik kinguneqanngitsoortussaanngilaq taamaalivorlu. Tamanna peqatigalugu ajugaaffigisaasut akornannit sassartoqartalerpoq kiffaanngissusermik noqqaassuteqalersunik taamatullu anguniagaqarlutik akiuunnialersunik. Taamatut iliorneq takornartaanngilaq nunani ajugaaffigisaallutik nanertugaasunik inulinni. Japanimiut sorsullutik ajugaajuarnerat taama ingerlavoq qaammat juuni tikillugu. Manerassuarmi sorsunneq Amerikamiut peqqissaartumik misissorlugulu pilersaarusiorfigereersimallugu juuni qaammataalersorlu qajassuaratik Japanimiunik ajugaasimaarlutik imminnut tatigivallaalersimasunik saassussalerput. Taanna killigalugu pilerput ajugaajuarsimagaluartunik ajorsartitsiartulerneq aamma ajorsartuarsimagaluartunik ajugaajartortitsilerneq. Sarfaa nikikkaluaannaqaaq. Ny Guineakkoorlutik Japanimiut Australiamik tiguseriaraluarput sakkortuumilli akornuserneqarlutik. Tatineqaraluttuinnarlutik Japanimiut sakkutoorpassui kiisa naggataagut artorsartitaapput. Qeqertat Salomonøerne ilaat Guadalcanal Amerikamiut illersugaat pigaluaramikku artulerlugu tunuaannarput. Japanimiut kiisa naggataagut imminnut illersorneruinnalerlutik saassussisalerput. Tamatigulli annaasarpassuaqaannartarlutik. Qeqertat ilaanni tunuariartortitaaginnaramik kiisa tunuariaqqiffissaarullutik ungusaasalerput. Amerlaqaallu taamaallutik utaqqiinnartut sorsunneq soraarserlugu. Tunniutiinnarnissaq Japanimiut sakkutuuisa sapivillugu saperpaat. Ajorsarnissartik amerlanertigut nalunngereertaraluarlugu akiuuttarput amiakkuerinnissartik tikillugu. Imminnut tunniutiinnartut tassaasarput kaannermit ikilersugaanermillu pisinnaajunnaarsimasut, taamaakkamillu tigusaatinnatik imminnut toquinnarsinnaasimanngitsut. Tamatuma nalaani Japanimi illoqarfinni assigiinngitsuni inuuneq sorsunneqanngikkallarneratut ippoq, allaat illoqarfiit ilaanni siumukarfiulluni. Sorsunneq malugisimaneqarpianngilaq. Sorsunneq misigisimaneqarnerpaavoq illoqarfissuarni Nagasakitut Hiroshimatullu sorsunnermi assigiinngitsutigut pingaaruteqartuni. Hiroshima 400.000-it pallillugit inoqartoq umiarsualiviuvoq sorsuuteqarnermi pingaaruteqarluinnartoq. Suliffissuaqarfiuvoq anoraminiliorfinnik aamma qaqorteqqasunut saliivissuarnik Japanip nunanut allanut nioqqutaanik nunap aningaasarsiorneranut pingaaruteqarluinnartunik. Umiarsualiorfeqarportaaq. Hiroshima taamaakkami aningaasarsiorluarfiuvoq. Inuilu pigissaartuupput eqqasuuteqanngitsutullu inuullutik. Ilinniartitaanikkut kulturikkullu siuarsimaqaat. Sakkutuutik atorlugit pissaaneqariartornertik tatigaat imminnullu ajorsiffissaqanngitsutut isigalutik. Japanimiulli manerassuarmi sorsunnerat nukillaariartuinnarpoq. Tamannalu naalakkersuisut Tokyomi najugaqartut arajutsisimajunnaarpaat. Allaat quleqaleraluttuinnarlugu Japanip ajugaasinnaanissaa. Japanimiut tyskinut Italiamiunullu illiunnertik iluaqutigisinnaajunnaarlugu misigisimavaat. Aamma tyskit russinut sorsulernerat Japanimi naalakkersuisut annilaarutigisorujussuuaat. Allaallu tyskit iligisatik siunnersoraluarlugit russinik eqqissivissioqatiginniinnaqqullugit. Tamannali Hitlerip tusarumanngilluinnarpaa. Japanimiut tyskillu iligiittut ikinngutigiinnertik tamatigut erseqqissartuartarpaat, kisianni imminnut qanillivissinnaanatik. 1944 ingerlanerani Japanimiut marloriarlutik annertuumik saassussarnermini iluatsisarput. Siullermik Kinap kujataani kitaaniittut timmisartunut mittarfiit Amerikamiunit nakkutigineqartut saassuterujussuarpaat atortussaajunnaarsingajavillugillu. Tullianik manerassuarmi qeqertani sorsunnertik sakkortuseriaqqippaat peqatigitillugulu Indiap avannaani tuluit nunat tigummisaat saassullugit. Iluatsitsinngillat. Manerassuarmilu qeqertani sorsullutik siuariartarnerigalugit tamarmik Amerikamiut sakkutuuinik siuariartorlutik unitsitassaajunnaaluttuinnartunit akimmisinneqartaraat. Amerikamiut sakkutuui siuariartuinnaramik kiisa qeqertat Japanip ungasinngitsuaniittut Marianerne nunniffigaat tiguarlugillu. Pigaluttuinnaramik aamma tassa qeqertaq Japanimiut sorsunneranni pingaaruteqarluinnartoq Saipan tigusaraat. Saipan Japanimi naalakkersuisut najugaannit Tokyomit 2000 kilometeriinnarnik ungasiuteqarpoq. Taama pisoqarmat Eqqanaq Japanip siunissaa. Qeqertaq Saipan Amerikamiut tiguarniariaramikku timmisartunut mittarfii piareersartorsuanngorpaat, tamaanngaanniit timmisartunik sakkulerlutik Japan peqqaannagu saassutarniaramikku. Taama pisoqarmat Japanimiut annilaangaleraluttuinnartut naalakkersuisumik ingerlatsinerat ajornerarlugu naammagittaalliulerput. Allatullu sapilerluni Kaasarip naalakkersuisut Toyomik siulersorteqartut soraarsippai. Tatigisanilu sakkutuut naalagarsuat utoqqalinini pillugu atorfimminit tunuarsimasoq generaal Koiso toqqarlugu naalakkersuisunik nutaanik pilersitseqqullugu. Talerpigalugu ikiortissaa aamma atorfinitsippaa aamma sakkutuut naalagarsuat tassaasoq amiraal Yonai. Taanna Japanimiut tatigisarilluinnarpaat, erniinnarlu ilimatsapput naalakkersuisut nutaat sulilerniariarpata eqqissivissioqatiginninnissaq isumaliutigineqalissasoralugu. Taamaattoqanngilarli. Japanimiut sorsunnerminni siulersortaat ajortumik uteriillipput. Ajorsartualernertillu umitsaatigiinnarlugu akiniarnissaq kisiat eqqarsaatigilerlugu. Qeqertat Marianerni tigummisarilereeramikkit Amerikamiut Japani qanilliartuinnarpaat. Qeqertarlu Leyte tikikkamikku ungasiunnaarlutik. Amerikamiut siuariartuinnarnerat akimmiseqqinniaraluarlugu Japanimiut periaqqipput timmisartuminngaanniit saassussineq sapinngisamik atorluarniavillugu. Tamatumani Japanimiut timmisartortartut imminnut toqoriaannavillutik periagassartik ornillugu timmisartuminnik aqutsisartut saassussisorineqarput iluatsitsissangatinnarsigaluarlutillu. Kisianni Amerikamiut pissaajunnaareersimapput. Qeqertallu Leytep kangerliumarngani aporaanneq kinguneqarpoq Japanimiut nukillaartitaanerannik. Tassani sorsunnermi Japanimiut sorsuuterujussui arfineq-marluk allallu minnerit qulit kivisitaapput. Aniguisuugaluillu atoqqinneqarsinnaajunnaaramikkit umiarsualivissiinnarput. Sorsuutigissaarnersuarminnik Japanimiut oqarissaartarnerat tassunga killeqarpoq. Ukiullu 80-it ingerlaneranni sorsuutit atorlugit imaatigut pissatsikkiartorsimanerigaluat aamma ilanngulluni pioneerulluni. Kitaani tyskit sorsunnerat nukillaariartulerpoq. Russit persarigaluaramikkik sapilerpaat tunuariartuinnalerlutillu. Afrikap avannaa aniguisitaavoq, iligiillu Sicilien nunniffigereerpaat. Leningradlu aniguisitaavortaaq. Amerikamiut præsidentiat Roosevelt tuluillu sorsunnerminni siulersortarsuat Churchill Casablancami ataatsimiipput Europami sorsunnerup unitsinnissaa siunertaralugu qanoq isilluni saassussinissaq oqaluuseralugu. Europami nunavimmut nunniussinissaq aalajangerneq sapilivikkaluarpaat. Kiisamilumi ulloq aalajangerneqarpoq, ulloq D-dagimik taaneqartoq. People of Western Europe. Europap kitaani najugaqartunut. Sakkutuut naalagarsuat iligiit nunniussiniarnermi naalagaanersarititaat general Eisenhower oqalulerpoq. A landing was made this morning on the coast of France by troops of the Allied Expeditionary Force. This landing is part of the concerted United Nations plan for the liberation of Europe, made in conjunction with our great Nalunaarullu taanna Hitlerip tiguarsimasaanut Frankrigimut ingerlateqqinneqarpoq. Sous le commandement du général Eisenhower, les forces navales alliées, avec le soutien de puissantes formations aériennes, ont commencé ce matin. Hitlerillu tiguarsimasaanut Hollandimut. Onder bevel van generaal Eisenhower is hedenmorgen een geallieerde vloot, bijgestaan door een sterk Hitlerillu tiguarsimasaanut Belgiamut. Onder het bevel van generaal Eisenhower begonnen hedenmorgen geallieerde zeestrijdkrachten. Hitlerillu tiguarsimasaanut Norgemut. Under General Eisenhowers kommando begyndte allierede marinestyrker Hitlerillu tiguarsimasaanut Danmarkimut. Under general Eisenhowers kommando begyndte allierede flådestyrker, støttet af kraftige luftstyrker, i morges landsætningen af allierede hærstyrker på Nordfrankrigs kyst. Franskit nunaata avannaatigut nunnigussineq pilerpoq. Okay, boys, okay. Bomb doors open. Hello, Bombardier. Okay when you are. Bomb doors open. Bomb doors open, Bombardier. Right. Steady. Steady. Bombs going. Two, three. Bombs still going. Hurry up, Jimmy, hold it up. Down! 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 He's shot down! He's shot down. Down. Did you shoot him down? Yeah. Yeah, he's got him, boy. Right in the middle. Bloody good. Bloody good. Bloody good. Keep waving and some flak coming at me. Tulliupporlu ukiuni ima amerlatigisuni artorsartitaasimasut Ilortik attorlugu nuannaarnermik misiginerat. Iligiit sakkutuui ajugaasimaarneq kisiat pigalugu sassariartuinnarlutik illoqarfiit aqqusaartorpaat tigusaasimanerannillu aniguisittarlugit. Tamaanilu najugallit inuit soorunami nuannaarlutillu qujamasukkaluaqilik. I have been learning English for 4 years in order to be able to speak to you today, and today, long live England. Are you glad? Certainly, I am so glad that I cannot express him. I am very happy. Thank you very much. We are very, very happy. Thank you, thank you. Aniguisitsiniarneq ilimagisamit sivisunaarpoq. Iligiilli siulersortaat aalajangiivissimapput tyskit imminnut tunniutiinnassasut minnerpaamilluunniit piumasaqaratik. Tamanna Churchillip erseqqissarpaa. Oqarlunilu taama iligiit aalajangernerat tyskinuinnaq tunnganngitsoq aammali pineqartut allat tassaasut Japanimiut. We, the United Nations, demand from the Nazi, fascist and Japanese tyrannies unconditional surrender. Russit siulersortaata Stalinip tamanna nunaqqatiminut nalunaarutigigamiuk suli erseqqinnerusunngortippaa oqaatsini ilagamigit ima: Nazistit nungutitaassapput. Смерть немецким оккупантам. Taama sakkortutigisumik aalajangertoqarsinnaammat pissutaavoq ukiuni ima amerlatigisuni atasuinnarmik annernaqisumillu naalliuteqarsimaneq. Nazistit naggatissartik qanilliartorpaat, taamatullu ippoq iligisaasa Japanimiut pineqarnerat. Timmisartut atorlugit qaartartunik Japanimut akkaatitsiartortarnertik Amerikamiut qaammatini arlalinni ingerlatereersimavaat annertoorujussuarmillu ajoqusiisareersimallutik. Saassussisarnerillu ingatsikkaluttuinnarmata Hiroshimami najugallittaaq naalarulunnerup ataani inuujualerput. Misigisimagamikku illoqarfimmik sorsuuteqarfittut pingaaruteqarnera pillugu akeqqaminnit qaangiinnarneqartussaajunnaarlutik. Japanimi illoqarfinni allani iliornerit assingannik Hiroshimamiut isumannaallisaateqarsimapput. Akeqqamik timmisartumit qaartartunik nakkaatitsiartornissaat sillimaffiginiarlugu. Isertorfissiat sanaartorsimavaat illorparujussuillu piiarsimallugit illoqarfiup ilaani ikuallanneqalissagaluarpat innerup aseruinera killiffissaqaqqullugu. Hiroshima 400.000 pallillugit inoqarsimagaluartoq inukillisimavoq, inui 250.000-iinnanngorlutik. Inupparujussuit illoqarfitsik qimagarsimavaat, amerlaqisut namminneq piumassutsiminnik, kisianni aamma amerlaqisut sakkutuut politiilluunniit peqqusineratigut aallaannartariaqarsimagamik. Ulloq nalliuppoq Tysklandip ajorsartitaaffia. Nunap paarnaqutaannallip ilaani anorlerajunnermit meqquisattut qattungup qaani tupeq nunamut ilassuuttorujussuaq napavoq. Tassaniillunilu naalakkersuivoq iligiit sakkutuuisa nunasiortut naalagaanerpaartaat sorsullaqqissorsuaq Feldmarschall Montgomery. Ulloq taanna tyskit minnerpaamilluunniit piumasaqaatit tunniutiinnarfiat tyskit sakkutuuisa naalagarsui tupermukarput Montgomeryp naalakkiinera malillugu atsioriartortut. Ualikkut nalunaaqutaq arfineq-marlunut qiteqqutilerluni tanneq sisamanngorpoq. Toqqup iluani nerrivik kaajallallugu qeqartup ilagaat tyskit atsioriartortut amiral von Fredeburgimik siulersortillit. Nerriviup isuata killingani qeqarpoq Feldmarschall Montgomery tyskillu tunniutiinnarnerannut tunngatillugit iligiit piumasarisaat allassimasut atuarlugit. These forces to lay down their arms and to surrender unconditionally. All hostilities on land, on sea, or in the air by German forces in the above areas to cease at 0800 hours British double summer time on Saturday, the 5th of May, 1945. That is the text of the instrument of surrender, and the German delegation will now sign this paper. And General Admiral von Friedeburg will sign first. Von Friedeburg naalagaanerpaagami siulliulluni atsioqqusaavoq. Now, General Kinzel will sign next. Tulliulluni atsiorpoq General Kinzel. Rear Admiral Wagner will sign next. Colonel Pollock will sign next. And Major Fried will sign last. Tamanna pivoq maajip ulluisa sisamaanni unnukkut. Qaammatit maaji, juuni, juulillu ulluisa amerlanersaat ingerlareerput suli Japanimiut sorsussaqaartut. Amerikamiut præsidentiat tuluillu premierministeriat Potsdamimi isumaqatigiinniareersimallutik aalajangiussartik tamanut tusarliullugu nalunaarutigaat juulip ulluisa 26-anni. Aalajangiussakkut tassuuna Japanimi naalakkersuisut kajumissaarneqarput, sakkutoorisaminnik sumiikkaluartunilluunniit naalakkeqqullugit sorsuunnaaqqusillutik. Saaffiginnissullu taanna naggataatigut oqaasertaqarpoq ima: Japani pillugu qinigassatuaalersoq tassa pinasuartumik tassanngaannartumillu aseruinissaq. Tamatuma nalaani Japanip ilarujussuaq qaartartunit aseruaneqartorujussuuvoq. Illoqarfik naalakkersuiffiusoq Tokyo aseruasimaqaaq. Pingaartumik suliffissuaqarfii tamarluinnarmik pioneerunneqareersimallutik. Tokyominngaanniit illoqarfik Kawasaki aqqusaarlugu Yokohamap tungaanut nunarujussuaq tamanna tamarluinnarmik ikuallannikuuvoq arsakuinnanngorsimalluni. Nunap ilaani allanissaaq aseruarpassuit taamaattut takussaapput. Ullut taama ilungersornarsiartuinnartillugit Japanimiut timmisartortartut imminnut toqoriaannavillutik periagassartik ornillugu timmisartuminnik aqutsisartut taamalu piumallutik nalunaartut amerliartuinnarput. Nunagisamut asanninneq misigissusianniippoq, annermilli pivaat kaasarertik asasartik upperfigisartillu kiffartuunniaramikku. Kaasari Hirohito innuttaasa Guutimittut isumaqarfigaat. Aggustip ulluisa arfernanni ullaaralannguusoq qeqertat Marianerne ilaanni Tinian Ømi timmisartunut mittarferujussuarmi aallariaannaalluni piareersimavoq Amerikamiut timmisartorsuat qaartartunik nakkaatitsissut B-29. Tingisussaavoq immikkut naammassiniagassaqarluni. Inuttai timmisartorsuarmut tassunga ikitinnagit mittarfeqarfimmi tassani sakkutuut palasiata imminut katersortippai. Tamarmiullutik Guuti qinnuiginiarlugu sernissuittuinnarnissaanik. We pray thee that the end of the war may come soon, and that once more we may know peace on earth. May the men who fly this night be kept safe in thy care, and may they be returned safely to us. We shall go forward trusting in thee, knowing that we are in thy care now and forever. In the name of Jesus Christ, amen. Aggustusip ulluisa arfernanni ukioq 1945 ullaakkut nalunaaqutaq arfineq-pingasut qaangerlugu tanneq pingasunngoraa qaartartorsuaq suujunnaarsitsilluinnartoq nakkartinneqarmat arnaq Hiroshimami ilinniarnertuunngorniat atuarfianni atuartoq Atsuko Toyooka tataannartumik misigisallit ilagaat. Misigisalikkersaarutaa kingorna naqitaavoq aamma kalaallisuunngortitaavoq. Japanimiut taamanikkut meeraasut kingorna allaganngorlugit misigisalikkersaarutaannut ilanngullugu. Uisorernerinnarmi suut tamarmik sequmipput. Allaanngilaq kaatarujussuarmik kaanneqariarlunga uuliamut qalaartuinnarmut misunneqarlunga. Taava ilisimajunnaarpunga. Ilisimmaleriallarama suut tamarmik putsumik qernertuinnarsuarmik poorneqarsimasut. Soorlumi sinnattupalaamik sinnattuinnarluni. Sakissakkut anniangaarama anersaartarnerluunniit sapingajappunga. Soorlumi tassa toqulerlunga. Sakissakka patissimaatigalugit nilliavunga. Anaana! Anaana! Ataata! Kisianni soorunalimi arlaannaalluunniit akinngilaq. Uninngaqqissaarlunga nalaannalerpunga tassali naggatissama nalliussimanera qularinnginnermik. Tassanngaannarli nukkama toqusimasup kiinanngua takorluulerpara. Taamaalisorlu silattuaqilerpunga. Atuaqatikka anaanaartuutigalutik arpaannaq toqqorfissarsiorpaluttut tusaalerpakka. Imiisiverujussuaq ikaartarfiup eqqannguaniippoq. Anaanap qiaatigaluni qitornannguani uutitersimaqisoq imermut misuttaappaa. Niaquatigut tigummivaa misuttaatiitigalugulu milutsinniarsarigaluarlugu. Aamma nammineq uutitersimaqaaq. Atuartorpaaluit imiisivimmut issoraassimapput niaquinnanngorlutik. Assatillu patitsisimallugit qinullutik. Angajoqqaatik suaartaraluarpaat. Saneqquttulli tamarmik ikilersimaqigamik arlaannaalluunniit ikiuinianngilaq. Inuit tamarmik nujaat pujoralammik poorsimapput qaqortuinnaallutik. Uutitersimangaaramillu inuussusii nalunarsisimallutik. Isigilerakkit assut ersiummerpunga. Imminut qiviarama tallikka aaginnaasut ameralu katagarsimasoq takulerpakka. Kilernerma ilaannit itisoorujussuarmik neqera aappalaartumik qernertumik qaqortumillu qalipaatinnissimalluni anillakarsimasoq takuara. Kakkissarfiga kaasarfimma arlaanniissoralugu misissoraluarakku naninngilara. Atallaama ataatungaa tamarmi ikuallassimavoq. Kiinara pullaqisorsuanngortoq malugaara tassalu qanoq iliuusissaqarnanga. Ikinngutikkalu isumaqatigiippugut najugaqarfitsinnut apuuteriaraluassalluta. illut aqqusinarni ingerlaarfitsinniittut tamarmik ikumapput. Innerullu kissarnersuata qatigganni ikikka qasilisuinnanngortippai ajornerulersillugillu. Illut ikumasut iluaninngaanniit ikioqqullutik suaartartut tusartaraluarpagut. Kisianni ikioqqullutillu suaartut killeralannguatigut illut innersuarmik poorneqararaat. Nukappiarannguaq igamik qalaartumik imalimmik tigumiarluni illup isaariaata tummeraasigut majuartoq takulerpara. Ikii aanaartorujussuupput, qanorlu oqaluppalukkaluarnersoq paasinngilara. Imminulluunniit napatissinnaanngingajakkama allatut ajornaqimmat ikiornagulu qimaannarpara. Inuit tamakkorpassuit qanormita pippat? Inuppassuit illut qarmaanit uppikaasimasumik nanerneqarsimasut qanormita pippat? Atsuko Tuiuka siumorneqarami illuarannguamut Røde Korsip annaassiniarluni ikilikkanut passussiviligaasa ilaannut unitsinneqarpoq. Naak kilernikka uuliamik taninneqarsimagaluarlutik qernertuinnanngorsimammata seerisuinnaammatalu seqernup kissarneranut panertinniaraluarpakka. Ikinngutikka nalaqatigullu allat aalariarsinnaannginnamik barakkimiiginnarput. Qatiggamikkut, tallimikkut nissumikkullu uutitersimaqaat ameerutivissimallutillu. Naak silamut annikkusukkaluaqalugit timaasigut tigoriarfissaqartinnginnakkit taamaasiorsinnaanngilanga. Tassunga pigatta aqaguani qaqorteqqasunik poorlulianik agguarneqaraluarpugut. Kiinnagulli pullaqisimangaarmata aatsarsinnaanngingajappugut-luunniit. Poorlut mikisuararsuanngorlugit aggoriarlugit aatsaat nerivagut. Ullut pingajussaanni tamatigut tamaana pullaqisupilussuanngorpunga aalariarsinnaajunnaarlunga isigisaarutivillungalu. Nalaannalerpunga aanngaaginnalerlungalu. Ilattullu sininni oqaluttalerlunga. Sinnattuleriallartunga ataatama angajumalu aallunga iserfigigaannga. Nuannaatsarujussuarlunga iterlungalu isikka qiloorlugit uisinniarsaraakka. Qinerlungalu misissorlunga. Sunali tamarmi taartuinnaammat isigisaqanngilanga. Nalaqatima nimaajutigalutik ilaquttatik aqqisigut taagorpaluttarpaat. Aqqusernillu najukkatik aamma taarpallattarlugit. Ataatama eqqatsinnilu najugallit ilaasa ujartuarsimavaannga, illoqarfik tamaat angalaarfigalugu ujarsimavaannga. Kiisalu ullut pingajussaanni tassani barakkimi nalasunga nassaaralunga. Ataatamaana ilisarnaatissannik ujamequtsiornikuugaanga. Taanna ikiortigalugu nanivaanga. Atsuko, aana ataatat. Nuannaatsangaarama oqariarsinnaannginnama sikisarfigiinnarpara. Isikka pullaqingaarmata uissinnaannginnama ataata takusinnaanngilara. Kisianni tassa nanivaanga. Atomimik qaartartuliap ulloq taanna Hiroshimami qaartup kissarnerujussuaq pisuulluni ikit misigisimanerat ajornerpaasimavoq. Qaartartup qaarneratigut kissassuseq 6000 grader Celsiusinik sakkortussuseqartoq pilersimavoq. Taamaammat qaartartup tuffia eqqaaniittorlu nunarsuaq ataatsikkut aserorneqarsimapput. arsakuinnanngorlutik. Kiisalu taakkua ungataani ittut allaat ungasissorsuarmiikkaluartut ikuallassinnaasut tamarmik ikikkarneqarput. Hiroshimami napparsimaviit ilaanni taamani nakorsaanerusoq misigisaminik oqaluttuarami pisoqanngikkallarnerani ullaap alianaassusia misigisani puigugassaannginnerarpaa. Qaartartorsuaq qaammat misigilerpoq tamatannguaqarani ikiminillu aanaartorsuulluni nuliilu peqanngitsoq. Silaarulluni suaartarpoq: Qaartartorsuaq 500 tonsilik, Yakuzat sumiippit? Qaartartorsuaq 500 tonsilik nakkartippaat. Siumorneqarluni napparsimamik pissuneqarpoq mattulersorneqarlunilu. Napparsimajorujussuugaluartoq ikilikkanik ulikkaarmat allatut ajornartumik naatsiivissua passussivittut atorpaat. Qilak pujorsuarmit qernertorsuarmit ersinngilaq. Sunalu tamarmi aammaliortorsuuvoq. Ikualanersuit naarallattarput. Silaannarlu aalanngusersuinnarsuuvoq kissapilunnersuup piliaanik. Silaannaap millugussinera ima sualutsigaaq: Illut qaliaasa qallersuutaat zinkit ilivitsukaarsuanngorlutik qullaanneqartarlutik pavungangaatsiarsuarmut. Kiisalu seertuinnarsuullutik nakkariartoraat saarlisaartorsuullutik sumullu tukkiartornerat naatsorsoruminaatsorujussuulluni. Qisumernit ikumasorsuullutik qummooqqaaraluariarlutik nakkariartoraat. Soorlumi tassa timmissat aamaartuinnaallutik aarsaartut. Misigisimarpiarnanga ikumasut tamakkua tukkarlugit qaminniarsarigaluarnerlugit nillillarlungalu misigilerpara suunersup aamaartuinnaap singerninnut kappunnera. Suli anersaartorlunga ikuallagussaangajalluinnarpunga. Napparsimmajussuup allaffeqarfia ilanngulluni ikuallalersoq isigaara. Innersuaq igalaatigut anioqillaattariannguartoq illorsuaq tamarmi innerinnarsuanngorpoq ikualanera qanngulaartorsuarmik nippalluni. Kissartorsuarmik anoraasuarnerit kipissanngillat. Taamaammat pujoralassuaq ilaajuarpoq qanitsinnut sorlutsinnullu. Uisanerlu ajornarujussuaqaaq. Qaneq parnusimajuaannalerpoq. Toqqusaallu qasilisuinnaapput pujorsuaq najuukkaluarnermit. Quersorpugut kipisuitsumik naalliunnavissumillu. Ikumasorsuit ingalanniaraluaraangatsigik allat qanillisaraagut. Kiassuarli ingasatsikkaluttuinnarmat tassani uninngaqqissinnaajunnaarpugut. Qimaasinnaasut aniguipput. Nikeriarsinnaanngitsulli innerup pisarai. Uanga taamaalissagaluarpunga asannittunik ikiuimatuunillu ikinnguteqarsimanngikkaluaruma. Ikualanersuit qanilligaluttuinnartut kissarsuaq ingatsikkaluttuinnarpoq. Qatserinermut atortunik ilagut siumoriataarlutik seqqattaalersimanngitsuuppata amiakkoqarata ikualluussaasimassagaluarpugut. Taamaalimmat mannalu kissarsuaq qiiarluttupilorujussuanngorpunga imermik seqqattarneqapilunnerma kinguneranik. Uummatiga tilleruluttorsuanngortoq malugalugulu silaga aallarpoq uissanngunaannanngorluni. Ilisimajunnaalerlunga misigaanga oqamillunga: Illoqarfiga, ilittulli sapilerpunga. Hiroshima pioneerussaavoq aggustusip arfernanni ukioq 1945. Tamatuma kingornagut ullut pingajussaanni Japanimi illoqarfik alla Hiroshimatut Japanimiut sorsunneranni pingaarutilik Nagasaki atomimit qaartartuliamik aamma nakkartitsivigineqarpoq aserorneqangaarlunilu. Tassunga killeqarpoq Japanimiut angutaasernerat. Septemberip ulluisa aappaanni ukioq 1945. Taamani sapaataasoq. Amerikamiut præsidentiata sorsunneerunnera nalunaarutigaa. President of the United States, I proclaim Sunday, September the 2nd, 1945, to be VJ Day, the day of the formal surrender of Japan. It is not yet the day for the formal Nalunaarutigaa ulloq taanna taallugu VJ ullormik Victory Japan Day. Japanip ulloq ajorsartitaaffia. Taamanikkut Truman Amerikami præsidentiusoq oqalukkami oqaatsini ima naggaserpai. God's help has brought us to this day of victory. With His help, we will attain that peace and prosperity for ourselves and all the world in the years ahead. Ulloq manna aallarnerfigalugu siumut ingerlalerpugut. Maanna ingerlavigilerpagut ullut toqqissimanermik nassataqartussat. Naalagaaffiillu allat peqatigalugit nunarsuarmik inuuffigiuminarnerusumik pilersitsiniartussat nunarsuarmik eqqissinerup, kamageqatigiinnerup, suleqatigiinnerullu najugaannik pilersitsiniartussat. Ullup matuma ajugaanerullu angusinnaanissaanut Guutip ikiorsimavaatigut. Guutillu ikiuineratigut allat uagullu tamatta atugassaqartitaalissaagut eqqissinermik iluanaarnermillu ukiut aggersut nassatariumaagaannik. Allat uagullu tamatta atugassaqartitaalissaagut eqqissinermik iluanaarnermillu ukiut aggersut nassatariumaagaannik, præsident Truman taamak oqarpoq. Inuit allat eqqaasai aamma tassa Japanimiut ukioq 1945 aggustusip qaammataagaa anniarnerup inneranit aqqusaagaasimasut. Taamani ullaaq uisorarnerni taakkunani toqusut Japanimioqatiminnit pilluarneragaallutik kingorninnerujussuaq eqqaaneqartarput. Taamanikkummi ullup amiilaarnartorsuup kingornagut Japanimiorpassuit annilaangajuarlutik inuusariaqarsimapput. Atomimik qaartartuliarsuup qaarneratigut qinngornerit ulorianartut sunniusimajuarmata toqoraataajuarlutillu. Ilisimatuussutsip atombombi pinngortitaraa. Atombombip inuit tuusintilipassuit toquppai. Qaartartoq taanna ilisimatuussutsip siuariaataattut oqaatigineqarsinnaanerluni. Naagga. Ilisimatuussuseq inuit tamarmik iluaqutissaannik kultureqarnerup tungaatigut siuarsaaniarnermi sakkussaagaluarpoq. Inuit atortussaannik pitsanngorsaaniarnermi ilisimatuut ikiuuttussaagaluarput. Inunnik nungutitsiniutissamik sanaartortussaanngillat. Neriuppunga inuit alianartumik taamaattumik nalaataqaqqissanngitsut. Tusarnaarparsi Hiroshimap pioneerussaanera. Ukiut 25 matuma siornagut pisimasoq. Atuarsuarneqarlutik inuttaapput Emma Balslev, Lars Møller Lund, Carl Bertel Lynge, Gert Heilmann, Hans Holm, Peter Petersen, Isak Olsen aamma Osvald Olsen.